Chinmi ṭawnglai zi kan tuahmi hi tu hi test kan ti kei. Mahte uk aw tlak kan si maw? Mahte hruai aw tlak kan si maw timi kha test kan neimi si. Kan nauhak tuk lai i, miphun hi kan nauhak lai tuk tikah, ṭawnglai i kan tuahmi hin kan tlin lomi si leng, manmah siatsuahnak cang thei. A pitling lomi kan si len maw? Kan pitling lo tikah, khuaruahnak a niam tuk tikah, tribal group ah tampi kan tang lai. Tribal group kan tang lai tikah, tui tahṭhimnak ah mah tribal group tete ralkap kan nei, cucun biaknak khal ah lumui i ramleng kan thlen tikah, America ram tla cun Hakha pawl kom, Falam pawl kom, Matu pawl kom, Mindat pawl kom, Zomi pawl kom, phunphun, cu hmanh ah an ṭhen aw lai. Kan nei Chinmi zapi te ruahnak kha, Chin kan si timi ruahnak kha, tuah awk hnakin mah tribal group te extremism kha thlaici kan tuah awk viau mi ti viang kan hmu. Cun ah tu lai biak, khualan pupa bangin tribal lalnak san um lo nain tu lai biaknak pawl i denomination pawl khi hruaitu pawl i tribal chief vek deuh in um thluh ka ti, capauh thungai ka ti hai. Kan i politic ah tu hi thuanthu ah we are tested historically kan ti ding maw? Kan miphun hi mahte hruai aw tlak nan si maw? Cun ah tu dothlengnak tuahtu pawl, rem aw lo hmun khat ah um khawm thei lo si len, mahte ram din khawm dingah ding tlak lomi miphun tenau kan si tinak kha mipi kan theih ding a thupi, hruaitu pawl an theih awk ding a thupi. Miphun tenau, Kawl pawl i uk tawk fang, tawsit tawk fang i Kawl lungzi hri i hruh tlak fang, kaba maci, bama maci, ziang ti ha, khami hlasak tawk fang kan si rih lai tinak si, kan pitling lo kan nauhak tuk tinak si. Cumi cu thinannak ka tongmi si maw? Kan miphun kan nautatnak si lo. Hnam pitling cun, Chin timi ah hnam pitling kan si ding a si ahcun, kanmah lakah pumkhat tein totlang thei ding kan si. Ziangruangah CNF in, Kawl ralkap Min Aung Hlaing hman kut an kai cibai an buk i remdaihnak an tuah thei si lo maw? Curuangah cun ziangruangah kanmah le miphun le miphun tokhawm in cabuai pah thu kan rel tlang thei lo nak. Cun khatlam ah meithal in kan lam ah lai kan rel ding, kan miphun ah lai rel ding ti ruahnak a nei ti ralkap pawl ruahnak thawn danglamnak nei lo tinak si. Democracy a si lo cimi cu. Democracy timi cabuai par ah thu rel khawmnak si. Cun ah cun tuah ti kan ram thuanthu kan relnak dingah khan ṭawnglai i kan tuahnak ah i ruahdan a bang aw lo ding, hmuhdan a bang aw thluh si le mi aa len kan um khawm tinak si men. Cun ah mi dangdang, mi peng dangdang, tlang dangdang suakmi kan si tikah, ziangtin kan pengpi hrangah, Chin miphunpi hrangah thuanthu kan ngan tlang ding timi ruahnak kan nei thei lo si len, ṭhenṭhek kawi kan um si le, divided we fall an ti maw? United we stand an ti mirang ṭong. Kan ding tlang si le, kan neh ding, kan ṭhen awk si le, kan sung ding. Cu si men cun ah cun Kawl i uk tawk fang hnam tenau, hnam cep hnep kom khawmmi kan si len, an ṭhen aw ken, keu aw ken, mah le mah that aw ken, kap aw rero ke, Kawl pawl in uk rero ding si men. Cucu zaten thuanthu rak zoh le kan sinak ding si men. Cun ah cun tuah, lungkim tawk lomi cu, ziangruangah ralkap, Kawl ralkap dictatorship kan duh lo. Cun tuah kan zoh si le zohman khin Kawl ram ihsin independent khel kan thei lo maw? CNF, CNDF, PDF, ZRA, Kawl kut hnuai ihsin luat ah independent kan khel timi an um lo. Tufang ah cun zoh uhla kan zaten ṭangkhawm in independent khel in India pawl in bawm uh. Nan lam ah kan sang ding, kan democracy, nan lam ṭang kan si ding, China lam kan ṭang lo ti si, India hman in tampi in bawm sawn ding mi si. Cumi lakah kan i politic kan khel dan kha tribal lalnak sawn ah khan kan tla lut i tribal territory ah kan rak buai. Tribal lalnak, Chin timi hnak in pengtlang lalnak le tribal lalnak kan buaimi kha political games kan tang laimi kha kan nauhak tuk lai, kan khuaruahnak nauhak tuk lai timi a langmi kha a si. Cun ah cun lungkim tawk lo nasa. Cun tahṭhimnak ah, ti, tui ṭawnglai group pawl an sim ṭhemi kha, 2008 constitution kha kan pom nawn lo, ralkap pawl tuah cawpmi si in ti. Culole 1948, 1974 constitution kan pom nawn lo kan ti si len, khuitawk in kan kir ding, tribal territory nan buai si len maw, Zo miphun ngan si len, khuitawk tiang nan kir ding. Mirang thlen hlan maw, Mirang tuahmi, mirinmi maw kan pom ding, asilo Mirang hlan ah kan pom ding. Tahṭhim Mirang san lai si le Mirang pawl i rat san ah Falam peng ah Hualngo ram khi Zahau lal in rak uk si lo maw ti. Cumi san ah nan kir sal si Hualngo ram khi Zahau uk in um ṭul. Khami kha si. Cun ah khuitawk tiang kan kir ding timi kha tufang ah meithal thawi nan lai nan rel tum le nan that aw thluh ding. Cun ah Khualsim ram khal, Hakha peng ah Khualsim an um maw? Khualsim ram kha Khualsim pawl in Hakha peng ram kan ṭhen ding an ti le Hakha peng buai thluh ding. Cun tahṭhim ah Hlawnceu ram khi, ani Hlawnceu ram Rulbu lam khi Thlantlang ṭong thawn tampi a bang sawn tiah. Khimi khi Thlantlang PDF pawl in hei khi Ramthlo pawl, Rulbu pawl khi kanmah peng ah kan la thluh ding an ti le buai thluh lala ding si lo maw tiah. Cun ahcun lawlawse kha cu a thupi bik kha target ziang tikah ziang kan rel ding timi kha fimnak kan nei a ṭul. Ziang tikah ziang thu kan lairel kan nei fimnak kan ṭul. Cun ahcun tui political democracy kan ngah tikah kan i Chinmi lakah zohman miphun te bik khal kha nek cep awknak ding san um lo. A peng le peng tla ṭio hlah ka ti ṭheu maw? Hakha le Falam in in uk ding ti phang hlah. Democracy kan si tiah Tedim pawl in uk ding ti phang hlah. Tedim peng ah Tedim mi lawng an um. Falam peng ah Falam mi an um. Hakha peng ah Falam, Hakha ṭong hmang. Mara peng ah Mara pawl an um. Cun ah Mara peng i an ku aiawhtu ding MLA cu Mara mi si ding si lo maw tiah. Tedim peng i si an thlahmi cu Tedim mi si ding. Cuihsin local school district kan i America ram ah tiu school district kan nak khi kan nei, school ah tlawng 24 kan nei. Cumi pawl hmuahhmuah khi central federal government in uk lo, state government kan lo, city government kan uk lo. Kanmah regional school district in kanmah ṭong kan duhduh kan zir thei, Lai ṭong tla kan zir men si lo maw ti tlawng ah. Kanmah kan thu si, city state government thu an nei lo. Tahṭhim ah school district kan nei sile, Hualngo school district a um ding, Khualsim, Zangiat um ding, Zophei um ding, Maran um ding, an district sungah khan mah ṭong zalen zetten thuanthu an zir thei ding. Zohman nek cep awknak um lo ding ti zaza kha cu ka sim ngam. Cun ah tu ah khan tui tribal territory ah kan buai, independent country vek i tribal pakhat kan nan um silan cang sual ding. Mara ram ah kanmah Mara lawng thu kan nei ti vek maw? Na, kan i Zophei ram ah Zophei hmah pah ti vek nan ti sila kan buai thluh ding. Zaten Chinmi zapi te hna ṭuan tlang dan kan hawl sawn kha thupi mi si. Cun ahcun tufang ah atnak ti mah lam ah thisen suak tla cu ruat hlah, a ruah in ruat hlah maw, ka lo ca ding himi tai ralkap pawl rak ngai le ṭha. Mah lam ah thisen nan suak cu le kan pupa san lai si minung pakhat cem lai hlan sungkhan dah lo mi Chin miphun kan si maw? Tribal group pawl minung pakhat a tan tiang khalah letkhan sungkhan duh lo mi miphun kan si. Cun ahcun minung a hnam zawng nan thah awk pang silen ti thisen tampi a luang ding ti nan theih ṭul. Pathian duhmi si lo, number one, kan miphun thuanthu siatsuahtu nan si. Cun leitlun ram siatsuahtu pawl hi ram huatu pawl hnakin ram duhdawtu pawl ram siatsuahtu sawn an si. Kawlram ah ram siatsuahtu bik pawl zo an si. Ram ka duhdaw ti pawl Kawl ralkap pawl khi zoh nik uh. Anmah khi miphun Kawlram pumpi hrangah pumpetu Burma Army, BA, Burma Army, Riebo Tungcik, Japan ram i fei, nunnak pe, miphun ram tungdingtu kan si titu pawl kha tu tiang Kawlram siatsuahtu an si ti an theih ṭul. Tu ziangah is Muslim ram ah buainak suak. Hatred indoctrination kan ding. Huatnak thlaici tuaknak ruang khi vek buainak si. Tulai kan Chinmi pawl pastor pawl teng hmanh ah hrinhnam huatnak thlaici in vorh rero mi tu mi ka hmu tikah online vek an au rem ka hmu tikah ka riah sia zet maw? Pathian duhmi si lo, na ral duhdaw ti. Khalam lo beng le khalam tu no. Na ral duhdaw, a lo camsiattu pawl thluasuah pe aw, a lo hremtu pawl thil ṭha tuahsuah ti. Kan i Chinmi miphun thuanthu khirhkhan ah kan um lai fangah tu vek fangah ram le miphun duhdawt in mitthli tla cing khalin ka unau tiah pom aw te hna kan ṭuan tlang thei ning a ṭul san si. Cumi cu tufang ah ka ca deuh mi cu kan miphun ah hnaṭuantu pawl upatnak lo pek ṭheh. Zohman nan hnak i kei ka fim ka ṭha ka tinak si lo. Nan hnak ka pek awknak cuang lo. Minung pakhat in kan pek aw thei, nunnak pakhat bak pek theimi a hlei in kan nei lo. Cumi lakah upatnak lo pek. Sihmanhsehlaw miphun siatsuahtu hi rak zong uh. Afghanistan ram khi hlan ah democracy ram rak ṭhangso zet an si. 1978, 79 ah an democracy ram an ṭhet bal theitu khi extremist pawl an run uk i. Na cuihsin ziang lo an lut sal tu i democracy malte um cuihsin tuah Taliban pawl an uk sal tikah Middle East ah ram ṭha ram nuam zet na Afghanistan ram khi dungah tanta me ram thim vek a cangtertu khi zo an si. Anmah ram duh, miphun ka duhdawt titu pawl an si. Ram miphun nan duhdawtmi kha ram miphun siatsuahtu nan si lo na kha nan fimkhur ṭul. Thuanthu lei le van in nan thisen nan nunnak pekmi kha thluasuah pek Pathian thluasuah cohlan tlakmi si ding thupi mi si. Zumtu nau pawl mi Pathian zumtu kan si. Number one, Pathian cohlanmi si maw? Number two, kan miphun thuanthu tuahtu kan si maw? Nunnak kan pekmi kha a manmi si seh maw? A man lomi thuanthu, miphun thuanthu siattu, thisen luangtertu ah khan miphun kan si lonak ding kha thupi mi si. Falam peng kha tuah tui zozo khalin constitution kan pom lo kan ti silen, ziang tikah kan kir ding, khuitawk san, Mirang uk ta maw kan lak ding, Mirang hlan ta maw kan lak ding timi kha ṭha te kan theih ṭul. Cun tufang ah dothlengnak caan a si tikah, dothlengnak caan kha independent vekin tribal group zo vek kha nan um selen, cumi cu a dik lonak tampi harsatnak um ding. Cusin khalam ah meithal in lai kan rel ding nan ti selen, cumi cu Kawl ralkap thawn danglamnak nan nei lo tinak si. Laimi le Laimi lakah maw? Kawl ralkap pawl cu meithal nei nei kha kan cak ti si ruangah meithal nei nei khan lai an relmi si. Cun cabuai parah tui cule ralkap kan si ruangah khan politic kha kan zaten kan thei tu tinak si lo maw? Keimah tla ralkap ka rak training ka ongmi ka si, underground training ka ongmi ka si. Sinan cumi ah politic ka thei tinak si lo. Cutikah cun i politics lam i kan pa le pawl kha i khuaruahnak kan lak khawm thei himi ṭha tein ziangtin kan feh tlang ning timi kha ruahnak kan lak khawm theimi kha a ṭul tukmi si tu vek fangah maw? Peng khat sungah Hakha, Falam, Tedim peng khat sungah Tedim peng kha an buai, PDF le ZRA ti vek pawl tla maw? Cumi lak sin Zoland PDF ti vek pawl kha peng i nu le pa pawl khan an ruahnak fimnak kha the old man's wisdom kan ti ke, the treasure of wisdom, society fimnak a neitu pawl, khuaruat thil ding pawl thu kha kan ngai khawm ding kha tipi mi si. Cun Chinmi zate lungrualnak dingah tui USA lam tla pastor pawl tla na sten kan tong aw i voi tampi thu tla kan rel khawm nain tu tiang duhthusam ziangman kan ngah thei lo mi si. Kan fehpi thei rih lo i, sinan tuah lonak cu ṭha mi si. Sinan kan zaten i huatawknak timi khi thlaici kan tuh ding kha kan ban a ṭha. Online social media siseh, cun minung pakhat ka lo cah ding maw, zumtu nan si cio ding kha, minung pakhat kha thuphan thawn maw, thungai thawn maw, hmelsiatnak le mualphonak kan tuan Pathian duh lo. Pathian a duh lomi cu Chin ram ah ziangtik hmanh ah lalnak thuneihnak an ngah dah lo rak zoh lai uh. Pathian lungkim lomi minung in seh, Pathian lungkim lomi party pawl in Laitlang uknak an ngah dah lo ding. Cun Kawl ralkap nak hmanh in Pathian in Daniel bung 4 cang 17nak ah ziang a ti ti le cu, Pathian in lei le van uktu Pathian, sersiamtu Pathian in leitlun i ram uktu hmuahhmuah thuneihnak a nei. A duh a si le nauta bik hnen tein kha uknak a pek thei si. Curuangah Chinmi pawl kha Kawl ralkap pawl hnakin a dingfelnak, duhdawtnak, miphun duhnak le hruai kai theitu mi fel, mi dingfel kha Pathian ṭihzahtu mi dingfel kan nei tikah Pathian in kan ram ah kan ukawknak a ret lai ding ti ka zum. Nan zum ve ding ka zum. Curuangah cun kan zaten Pathian ṭihzahnak in pumkhat kan sinak kan aupi ding, duhdawtnak kan aupi ding. Cun khalam ka lo cah duhmi cu ralkap hnaṭuantu an si tikah, meithal thawi um tikah khua pakhat khat ah, hmun pakhat khat ah zun ri pang thei, mi an meithal an hmet puak pang thei. Tadima CNF pakhat in khua pakhat ah mi an thawi si le, CNF pawl in thawi tiah tlang au ciamco ding si lo kha vek kha maw? Kawl ralkap pawl vek i tlan an si ve ko ni tla kha. Kawl ralkap pakhat pawl in khua thil an tuah le, ei, Kawl ralkap pawl in central government tiang kan pum mi kha dik a si ringring cuang lo. Cun atu Zoland PDF maw, ZRA maw, khualak ah mi pakhat kan thawi. Tadima Hualngo ram ah, Zau ram ah, Sim ram ah, Zomi ram ah maw, Zophei ram ah ralkap pakhat khualak ah an thawi aw, an va kap pang, an va ti aw pang vek kha, khami kha CNF pawl ci an ti, oh, CNDF pawl an ti, Zomi pawl ci an ti ah, phek vuak vuak ding kha cimi kan hman lo ding mi si. Keimah rori kha ralkap lak ka rak ṭuan dah tikah thusim theih lomi tampi an um ralkap sungah. Sim rero kha sim theih lo, a vuak rori man vuak ciamco mi maw, keimah rori ka hmu mi si. Zu in hlau tik le in thotho, kuak fop ti le kuak fop thotho, zan ah vak le vak thotho ralkap tampi an ti kan theih ṭul. Cun tlangval rual kha hramlak an um tikah an rilrawn caan um, an zurit caan um ding, cumi lakah an tisual pawl kha mipi phuak vuak, Hakha pan cutin, Falam pan cutin, Hualngo pan ti, Zau pan ti, Sim pan ti, ti ve, Zomi pan, Paite pan ti, ti kha vek kha ruahnak kan nei lo ding ka tipi, kan fimkhur a ṭul maw? Sinan nu le pa pawl, kan thuanthu tu fangah Pathian in nasen testing number one, Pathian ṭihzahnak in kan nung maw nung lo, ram kan hruainak ah, lai kan relnak ah, Pathian ṭihzahnak kan nung maw nung lo. Pathian upatnak hrang a si maw? Ṭawnglai i kan tuah le, politics kan tuah le, Pathian hmin sunlawinak le Pathian duh zawng in kan tuah lo silen, kan thuanthu cu hmun khat in nan tlan khle, na ral nan do khle, hmun sarih an lo do ding. Phang la, tang rero duh hlah maw? Pathian zumtu, Pathian hrilmi miphun kan si. Number one, Pathian duh lo zawng i kan nung silen, meithal ziang tuk kha nei ah, thuanthu ah, thuanthu ah, dumpi, thimpin dunglam ah thlunter dun a si. Meithal kan rinsan pang a si len, minung cahnak kan rinsan pang si len, mualphonak men a si. Mi cun an rang an rinsan, an meithal an rinsan, kan i ci Pathian thlarau kan rinsan timi ho caan ah Cumi ah Pathian hmin sunlawinak, Pathian upatnak in dingfelnak, duhdawtnak ih ram a hruai theitu kan si ding a thupi. Cun ah tui fang ah CC le tui ICNCC tla kha remawknak ding an rel rero ti kan thei, cumi tla lung a um zet si. Thu rel rero cabuai par rel khawm in kanmah nak in mifim deuh kan lakah zo kan nei. Politic lam sule zo si mifim mithiam kan nei, khuaruat thei zo thu kan ngai ding ti kan hawl a ṭul. Lamtang ih my tribal group lalnak ding le thuneihnak le my tribal group lawng kha rinsan si nawn loin kanmah Chinmi zate lakah tribal kan ṭang, kan khua cio kan tung ding cio ding, kanmah hrinnam cio kan duhdawt ko ding, asinain Chinmi ah kan zaten Chin kan si timi lungput kan nei ding kha hruaitu pawl in mipi pawl kan neih ṭul. Cun ah cun a bik te ramleng um pawl kha ka lo cah ta hai ding. Ramleng ah computer par ihsin hna nan ṭuan ih motor ṭha, inn ṭha, rawl thawthaw nan ei, ram sung ih um pawl, hramlak ih um pawl kha kap aw, hua aw ti vek hrimhrim kha thlaici tutu nan si lo ding kha ka lo cah deuh mi si. America ram ah ten politics zir ih political scientist pakhat hman kan nei lo maw? International politics ah leitlun pumpi huap ih khuaruat khai theitu zohman ka theimi an um lo tu tiang maw America ram ah. Political science BA buai nga vek cu ka theimi an um. Sinain cuman ah expert zohman kan nei lo. Cutikah kan lakah zo upa thufim ruat thei, thu kan ngai ding ti ruat uh. Online ah cen thusia online ah zohman ṭhathnemnak um si lo, ca nang an aumi thu na simi ruangah khan Pathian na par ah thinheng sile nangmah nan ci le kuang tiang kha thuanthu siat suannak tuahtu nan si ding, Pathian camsiatmi nan si ding ti kan nan theih ṭul. Cuih tlunah kan miphun hrangah camsiatmi in sang, nangmah pakhat ruangah, Akhan pakhat ruangah Israel ralkap 300 nan ruang thi vekin nangmah pakhat ruangah Chinmi tampi thuanthu siat thei ti na thei ring ṭul. Cun duhdawtnak, Pathian ṭihzahnak, dingfelnak le dingfelnak miphun a cawimawi an ti, diklonak hmuahhmuah miphun thuanthu siattertu a si ti kan theih ding kan thupi mi a si. Leitlun milian bik Elon Musk ziang ti dila cu nuclear bomb nakin AI hi artificial intelligence ṭihnung sawn si, a let tampi ṭihnung sawn. Tu leitlun pumpi ah AI san a si zo. Zumtu nau pawl tribal group ah kan buai lo kio. Tribal politics ah buai hlah uh si. Kan Chin miphun number one, Pathian ṭihzah, leitlun pumpi ah zirhtu hruaitu kan si. Pathian in leitlun pumpi ah va zirh uh, dungthluntu va tuah uh, hruaitu zirhtu kan si. Na umnak ah na kiang kan hnenah ziang miphun si le Chin miphun timi kha hmaihngalter, Pathian mithmai i Khrih palai ṭha le kan miphun mithmai ṭha tertu kan si na. Malaysia, Kawlram ah, India kan um khal ziang vek thuanthu kan nei khal le dunglam thuanthu na hmailam ah thuanthu ṭha tuahtu kan si kio, ka lo sawm ding a si. Pathian nung neitu kan si, kan zum kio. Online social media seh kan tokhawm tikah zumnak lawng kan sim ding i, duhdawtnak lawng kan sim ding i, remdaihnak lawng simtu kan si kio. Thil a sinak taktak kan theih ṭulmi tampi um nan cumi hman kha fimkhur tein kan tokhawm tikah kan relkhawm ding, kan fehpi ding ka lo cah deuh a si. Nan zaten Pathian thluasuah lo hram seh. Chinnet tampi kan lungawi.